Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ ITV-м щедгъэкӏуэкӏ Псэлъапсэ нэтыным етӏощӏанэрэ щырэ ӏыхьэм псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ цӏыкӏуищ си гъусэщ, Пщыгъуэтыж Гупсэ, Шэру Андемыр, Есын Невзат. Псори фыкъеблагъэ. Иджы япэ щӏыкӏэ ди сурэтхэр тригъэувэнрэ Нарт дахэ цӏыкӏум хуэдэу сурэтхэм ит псэущхьэхэм сэ сщӏэрэ ӏэмэпсымэхэм я цӏэхэр жытӏэурэ дехынущ, итӏанэ сэ зы псысэ сыкъыфхуеджэнущ. Тегъэувэ, Нарт, ди теплъэр. Андемыр мыр сыт? Цыжьбанэ. Цыжьбанэ. Невзат, цыжьбанэ. Цыжьбанэ. Дэгъуэ дыдэщ. Гупсэ, цыжьбанэ. Цыжьбанэ. Дэгъуэ дыдэщ. Адрейр къытелъхьэ. Гупсэ, цыджанэ. Цыджанэ. Упсэу. Невзат, цыджанэ. Цыджанэ. Упсэу. Андемыр, цыджанэ. Цыджанэ. Упсэу. Андемыр, цыджанэ щыгъуэ щытӏагъэр. Щӏыӏэм дей. Дэгъуэ дыдэщ. Упсэу, упсэу. Аткӏэ Андемыр, шэчылъэ. Шэчылъэ. Упсэу. Невзат, шэчылъэ. Шэчылъэ. Упсэу, Невзат. Гупсэ, шэчылъэ. Шэчылъэ. Упсэу, Гупсэ. Аткӏэ. Андемыр, гъырэ. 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 Шэчылъэм итлъхьэурэ зыгуэрэ щытшэчыным дей а итлъхьэ цӏыкӏухэм и цӏэр гъырэщ. Невзат, гъырэ. Упсэу. Гупсэ, гъырэ. Упсэу. Аткӏэ, къыпыдощэ. Hocam. Hocam bana Efendim? niye sordurtmuyorsunuz? Hayır Sordum hocam. size. Sana sormadım mı? Ha Numan özür dilerim. Къысхуэгъэгъу. Къысхуэгъэгъу. Numan иджы ущыслъэгъуар yeni gördüm. Bağışla. Numan мыр гъыбзэ. Мыр гъыбзэ. Гъыбзэщ. Упсэу. Къысхуэгъэгъу иджыпсту ущыслъэгъуар. Андемыр гъыбзэ. Гъыбзэ. Упсэу. Гупсэ. Гъыбзэ. Гъыбзэ. Упсэу. Невзат. Гъыбзэ. Гъыбзэ. Упсэу. Мыдрей мыдрей къэгъакӏуэ. Нуман. Фащэ. Фащэ. Упсэу. Гупсэ. Фащэ. Фащэ. Упсэу. Андемыр. Фащэ. Фащэ. Упсэу. Невзат. Фащэ. Фащэ. Упсэу. Дэгъуэ дыдэщ. Аткӏэ. Нуман. Фо. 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 Упсэу. Невзат. Фо. Фо. Упсэу. Гупсэ. Фо. Фо. Упсэу. Андемыр. Сыт мыр? Фо. Фо. Ауэ мыбы зы цӏэ нэгъуэщӏ зы цӏэ иӏэщ. Фохьэкӏуэ. Фохьэкӏуэ. Нтӏэ, фохьэкӏуэ. Мыстым фо матэм къыдахауэ фохьэкӏуэ. Мис иныкъуэхэм бадзэхэм ахуэдэ тотӏысхьэ. Пэжуи? Нтӏэ. Ауэ фом зыри къыщыщӏкъым, араӏэ? Нтӏэ. Нтӏэ, бадзэ тетӏысхьэми зыри къыщыщӏынукъым. Пэж дыдэщ. Аткӏэ, Нарт. Нуман. Танэ. Танэ. Невзат. Танэ. Танэ. Гупсэ. Танэ. Танэ. Упсэ. Упсо. Андемыр. Танэ. Танэ. Танэм и анэр сытыт, Андемыр? Жэм ар си гугъэ. Нтӏэ, жэмыращ. Упсо. Аткӏэ, Нарт. Андемыр, мыр сыт? Тепщэч. Хьэуэ, тебэ. А, теб. Гъуаплъэ тебэ. Гъуаплъэ теб. Нтӏэ, гъуаплъэм къыхэщӏыкӏауэ тебэ. Гупсэ, тебэ. Тебэ. Андемыр, шей, Невзат, тебэ. Тебэ. Нуман, тебэ. Тебэ. Афэрым, псори дахэ цӏыкӏуу жыпӏа. Аткӏэ. Иджы псалъэ гъэудж дыкъеджэнщ. Гупсэ, хым и джатэхэр кърихыу. Хым Хым и джатэхэр и джатэхэр кърихыу. кърихыу. Упсо. Невзат. Хым Невзат, зэхэпхрэ? Хым Хым и джатэхэр и джатэхэр кърихыу. кърихыу. Упсо. Нуман. Хым Хым и джатэхэр и джатэхэр кърихыу. кърихыу. Упсо. Андемыр. Хым Хым и и джатэхэр джатэхэр ирихыу. Упсэуащэрэт, афэрым. Нтӏэ, Андемыр. Тӏы хужь Тӏы хужь тӏатӏэм тӏатӏэм хузэблихыу. хузэблихыу. Упсо. Гупсэ. Тӏы хужь Хуэ тӏы хужь тӏы хужь тӏатӏэм тӏатӏэм хузэблихыу. хузэблихыу. Упсэуащэрэт. Невзат. Тӏы хужь Тӏы хужь тӏатӏэм тӏатӏэм хузэблихыу. хузэблихыу. Упсо. Нуман. Тӏы хужь Тӏы хужь тӏатӏэм тӏатӏэм хузэблихыу. хузэблихыу. Упсэуащэрэт. Нуман. И бохуцейр И бохуцейр щӏехурыхукӏ. щӏехурыхукӏ. Упсэуащэрэт. Невзат. И бохуцейр И бохуцейр щӏехурыхукӏ. щӏехурыхукӏ. Упсо. Гупсэ. И бохуцейр И бохуцейр щӏехурыхукӏ. щӏехурыхукӏ. Упсэуащэрэт. Андемыр. И бохуцейр И бохуцейр щӏехурыхукӏ. щӏехурыхукӏ. Упсэуащэрэт. Андемыр. Пагэу Пагэу пыри пыри кърокӏукӏ. кърокӏукӏ. Упсэуащэрэт. Нуман. Пагэу Пагэу пыри пыри кърокӏукӏ. кърокӏукӏ. Упсэуащэрэт. Невзат. Пагэу Пагэу пыри пыри кърокӏукӏ. кърокӏукӏ. Упсэуащэрэт. Гупсэ. Пагэу Пагэу пыри пыри Кърокӏукӏ. Кърокӏукӏ. Фыпсэуащэрэт. Аткӏэ Нарт. Ныджы зы псысэ сыкъыфхуеджэнущ. Мис мыпхуэдэу псысэм сыкъеджэнущ. Пщышхуэмрэ бгъэмрэ. Зы зэман гуэрым щакӏуэ кӏуэнкӏэ ерыщу зы пщышхуэ псэурти. Мы пщышхуэм зыми хуимыгъадэуи зы бгъэ иӏэт. Пщышхуэр мэзым щыкӏуэкӏэ и бгъэр и дамащхьэм тригъэтӏысхьэти, зэгъусэу щакӏуэхэрт. Пщышхуэр а махуэми и ӏуэхутхьэбзащӏэхэмрэ и бгъэмрэ гъусэ зыхуищӏри и сэрейм къыдэкӏащ. Мэзым и курыкупсэр къыщӏапщыкӏти, ардыдэм пщышхуэр псы хуэлӏащ. Япэ къахуэза псынэм псы щефэну хуеящ. Ауэ и дамэм тес бгъэр пщышхуэм и щхьэм къеуӏуу щӏидзащ. Зыгуэрэ гуригъэӏуэну хуейуэ хуэдэт. Ауэ пщышхуэр апхуэдизу псы хуэлӏати, занщӏэу бгъэр и дамащхьэм иридзыхащ. Моуэ зригъэзыхауэ псым еӏубыну къудейуэ и зы дзэ щӏалэ жэрыжэкӏэ къыпэрылъэдащ. Ди пщышхуэ, мы псым щыщ уемыфэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мы псым щхъухь къыхэзэрыхьащ. Къуажэдэсхэм апхуэдэу жаӏэр, жиӏащ. Пщышхуэр, дауикӏ, щхъухь зылъэӏэса псым емыфэу къелащ. Бгъэр и дамащхьэм зэридзыхами хущӏегъуэжащ. Си ныбжьэгъу пэж, псым щхъухь зэрыхэлъыр къэпщӏати, абы уемыфэ жыпӏэу арат. Си щхьэфэр зэрыбгъэузам папщӏэ сыпхуэгубжьат, ауэ уэ си фӏагъэт къэплъыхъуэр, жиӏащ. А махуэм иужькӏэ сыт жаӏами едэӏуащ, я жыӏэкӏэмрэ зэрызащӏымрэ и жагъуэ щыхъууи къэхъуами. Иджы Невзатрэ Нуманрэ Гупсэ мыщым сэ жысӏар Андемыр къыгурыӏуащ, ауэ Невзат, Нуман Гупсэ нэхъ тыншу ягурыӏуэн папщӏэкӏэ тыркубзэкӏэ тӏэкӏу жысӏэн хуейс мы пщысэм къикӏыр. Bu masalın özeti şu. Bir tane padişah var. Damın şey omuzunda bir tane kartalla beraber hep ava gidermiş. Gittiği için de birinde işte avlanırlarken çok susuyor. Çok susadığı için de bir çeşmeden su içmek istiyor. O çeşmeye tam uzanacağı sırada omuzundaki kartal padişahın kafasına vuruyor. Padişah da kızıyor, niye bu benim kafama vuruyor diye. Aşağıya atıyor. Omuzundan aşağıya atıyor. İlla ki suyu içecek. Bu arada korucularından, askerlerinden biri geliyor, diyor ki padişahım bu su zehirli. İçmeyesin dediler köylüler diyor. Sonra padişah hatasını anlıyor. Kartal padişahın hayatını kurtarmış oluyor. O yüzden istemiyormuş su içmemesini. Hikaye bu. Şimdi buradaki kelimeleri tek tek öğreneceğiz. Kapışa. Niki, yiyeceğimiz Andemir. Зы пщышхуэ хэтщ ди псысэм. Зы бгъэ хэтщ, псынэ хэтщ, нэгъуэщӏ сыт хэтыр? Щхъухь. Нтӏэ. Ники пщышхуэр и дамащхьэм бгъэ тесу щакӏуэ макӏуэр зэпымычу щыкӏуам дей ейуэ псы хуолӏэр. Псы зэрыхуэлӏам щхьэкӏэ Япэщӏыкӏэ къахуэна псынэм макӏуэри псы ефэну зрегъэзых. Ауэ бгъэм лӏо ищӏэр, бгъэм а псым щхъухь зэрыхэлъыр къецӏыхури, дахэ цӏыкӏум хуэдэу макӏуэри пщышхуэм и щхьэм йоуӏу. И щхьэм щеуӏукӏэ пщышхуэм и щхьэр мэузри, ари къогубжьри, бгъэр и дамащхьэм иредзых. Нтӏани кӏэрыкӏым бгъэм иригъэфэну хуейкъым. Мо зригъэзыхауэ псы щефэну дыдэм зы дзэ щӏалэ къокӏуэри, уа ди пщышхуэ, а псым уемыфэ, жи. Мы а псым щхъухь хэлъщ жаӏэр, жи къуажэдэсхэм. Нтӏэ, пщым абдежым и бгъэм зэрыхуэгубжьар, и дамащхьэм зэридзыхам хущӏогъуэж. И ныбжьэгъу пэжу а бгъэм дахэ цӏыкӏум хуэдэу пщышхуэр къригъэлыну зэрыхуейм къыгуроӏуэж. Псысэр къыбгурыӏуа ныджы? Нтӏэ. Упсэуащэрэт. Аткӏэ ныджы псысэм къыкӏэлъыкӏуэ сурэтхэмкӏэ дехынс, Нарт. Тхылъым и сурэтым деж къыщӏэдзей, и щхьэкӏэ дэкӏи. Тэмэм. Мыр къызэрысхар, зыгуэрэ тетс мыбдежым, мы уи уи дзыгъуэр аткӏэ шей мыхэр уэ ӏуш. Ха, сэ сыдейра, тэмэм. Уэ удей сфӏощӏ. Мыр си псысэ тхылъым къыхэтхащ. Аткӏэ адрей напэм къакӏуэ, къыпыщэ. Ди лэжьыгъэм и цӏэр псысэ зэпкърых. Пщышхуэмрэ бгъэмрэ зи цӏэ псысэр зэпкърытхынущ. Андемыр, мы псысэм сыт и, мы сурэтым сыт итыр? Хъыджэбз цӏыкӏу итщ. Хъыджэбз цӏыкӏу хуэдэу щытщ, ауэ ар пщышхуэщ. И дамащхьэми сыт тесыр? И Бгъэ цӏэр тес. щыгъупщэжа. Пщышхуэмрэ бгъэмрэ. Пщышхуэращ. Аткӏэ адрей напэкӏуэцӏ, адрей сурэтым. Мыбдежым сыт ищӏэр? Мис бгъэм мис егъэфэну хуейкъым. Нтӏэ, упсэуащэрэт, упсэуащэрэт. Адрей напэкӏуэцӏыр. Мыр сыт? Щакӏуэ. Гупсэ, щакӏуэ. Гупсэ, щакӏуэ. Щакӏуэ. Упсэу. Нуман, щакӏуэ. Щакӏуэ. Упсэу. Невзат, щакӏуэ. Невзат, щакӏуэ. Щакӏуэ. Упсэу. Андемыр, щакӏуэ. Щакӏуэ. Упсэу. Адрей сурэтыр. Нуман, псынэ. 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 Упсэу. Невзат, псынэ. Псынэ. Упсэу. Гупсэ, псынэ. Псынэ. Упсэу. Андемыр, псынэ. Псынэ. Упсэу. Псынэм лӏо щытщӏэр? Андемыр. Мис псынэм мис псы мис ӏудощэ. Нтӏэ, псы псы къыпож, псы къыдогъахъуэ, пэжщ. Аткӏэ адрей сурэтыр. Гупсэ, щхъухь. Щхъухь. Щхъухь dediğimiz zehir. Щхъухь. Nevzat, щхъухь. Щхъухь. Упсэу. Нуман, щхъухь. Щхъухь. Упсэу. Андемыр, щхъухь. Щхъухь. Упсэу. Андемыр, мы мыстым тет сурэтыр сыт зиӏысыр? Шынагъуэ. Нтӏэ, шынагъуэщ. Фемыфэ жи, цӏыкӏухэр фримыджэгу жыхуиӏэс. Аткӏэ адрей сурэтыр къыкӏэлъыкӏуэр. А, еуӏун. Андемыр, еуӏун. Еуӏун. Упсэу. Гупсэ, еуӏун. Еуӏун. Упсэу. Нуман, еуӏун. Еуӏун. Упсэу. Невзат, еуӏун. Еугун. Упсэу. Аткӏэ. Нуман, псы хуэлӏэн. Псы Псы хуэлӏэн. хуэлӏэн. А, упсэу. Нуман, псы хуэлӏэн. Псы хуэлӏэн. Упсэу. Невзат, псы хуэлӏэн. Псы гуэжан. Упс, гупсэ, псы хуэлӏэн. Псы Псы хуэлӏэн. Псы Упсэу. Андемыр, упсэу. Сыт хуэлӏэмэ лӏэр? Андемыр. Псы дофэ, Псы упсэу. дофэ. Духас, ныги. Нуман къызэзмыгъэджас сурэтым дей кӏуэжыт. Нуман дгъэфӏэжын хуейс. Нарт, а сурэтищ плӏыр Нуман жедгъэӏэжынщ. Аткӏэ, мыбы ипэ итар. А, Нуман, Цыжьбанэ. цыжьбанэ. Невзат, цыжьбанэ, жыржыкӏэ. Невзат, Цыжьбанэ. Гупсэ, Цыжьбанэ. Андемыр, Цыжьбанэ. упсэу, аткӏэ. Кӏэлъыкӏуэр. Нуман, Цыджанэ. цыджанэ. Невзат. Çabuk çabuk. Цыджанэ. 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 Гупсэ. Андемыр. Цыджанэ. Упсэу. Аткӏэ. Нуман. Шэкилъэ. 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 Килтэ. Ha, упсэу. Невзат. Шэкилъэ. Сэджыфэ. Упсэу. Гупсэ. Шэкилъэ. Гупсэ. Шэкилъэ. Шэкилъэ. Упсэу. Андемыр. Шэкилъэ. Шэкӏэлъэ. Упсэу. Аткӏэ. Шэки. Нуман. Гъырэ. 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 Упсэу. Невзат. Гъырэ. Гъырэ. Упсэу. Гупсэ. Гъырэ. Гупсэ. Гъырэ. Гъырэ. Ину жаӏэт зэхэсхмэ. Гъырэ. Ha, упсэу. Андемыр. Гъырэ. Гъырэ. Упсэу. Нуман. Гъыбзэ. Гъыбзэ. Упсэу. Невзат. Гъыбзэ. Гъыбзэ. Упсэу. Гупсэ. Гъыбзэ. Гупсэ. Гъыбзэ. Андемыр. Гъыбзэ. Гъыбзэ. Андемыр гъыбзэ дапщэ пщӏэрэ? Ныджы зы гъыбзэ зэгъащӏэи, уи анэ жеӏэи зы гъыбзэ урегъащӏи, къэкӏуэну нэтыным гъыбзэ укъытхуеджэнщ. Дызгурыӏуа? Нтӏэ. Тэмам. Ныджы ныщхьэбэ ди дерсыр дыухащ. Ныщхьэбэ си гъусащ Есэн Невзат, Нуман, Гупсэ, Андемыр. Плӏыми ину ину фӏыщӏэ фхузощӏ, Тхьэразэ къыфхухъу, фэ цӏыкӏухэр Тхьэм хъеркӏэ фыкъигъэхъу. Гупсэ, Нуман, Nevzat. Çok teşekkürler bu akşam katıldığınız için. Sizlere çok minnettarım. Ederiz hocam. Nta, Biz teşekkür ederiz hocam. упсэу. Адрей дерсым, адрей нэтыным Тхьэм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ дыщызыхуигъазэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Узыншэу. Узыншэу, узыншэу. Allah'a ısmarladık yerine узыншэу. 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 Nevzat, узыншэу. Узыншэу. Numan, узыншэу. Узыншэу. Гупсэ, узыншэу. Узыншэу. Хъерыгъуэкӏэ.